A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1077. Anns an dà litir mu dheireadh, bha sinn ann an Gleann Ruaidh ann am Bràigh Loch Abar. Tha sinn an sin fhathast. Tha sinn a' dol a thoirt sùil air seann chlach iongantach agus air an sgeul a tha ceangailte rithe. Tha a' chlach ri taobh an rathaid anns a' ghleann. Air aon taobh dhi tha ìomhaighean snaighte, cailis no chalice, abhlan no wafer agus na litrichean IHS. Tha na trì rudan sin ceangailte ris a' chreideamh Chaitligeach. Tha cunntas ann an Gàidhlig mun chloich sgrìobhte le Calum Iain MacIlleathain. Chruinnich esan beul-aithris ann am Bràigh Loch Abar anns na 50an. Seo agaibh an toiseach. Tha clach ri taobh an rathaid ris an abair iad Clach na h-Aifrinn. Tha i shuas mu choinneamh àite ris an abair iad Cruinneachan. Bha uaireigin an siud fear a' dol dhachaigh ris an abradh iad Aonghas Mòr. Nuair a bha e mu choinneamh Cruinneachan, thàinig na sìthichean a chur stad air. Bha leth de na sìthichean a' glaodhaich, "Cha leig sinn seachad Aonghas Mòr." Bha an leth eile a' glaodhaich, "Leigidh sinn seachad Aonghas Mòr." Bha an àireamh co-ionann air gach taobh. Thug Aonghas taic dha fhèin agus fhuair e seachad. Tha stòiridhean eile ann car dhen aon seòrsa. Tha sgeul ann gun robh bòcan cunnartach a' fuireach aig an allt an sin. Dh'iarr muinntir an àite air sagart taic a thoirt dhaibh. Chaidh an sagart gu clach mhòr air bruach chas an uillt. Chùm e aifreann ann, feuch faighinn cuidhteas a' bhòcain. Bhon uair sin, ghabh muinntir an àite Clach na h-Aifrinn air a' chloich. Bha a' chlach na bu mhotha na tha i an-diugh. Chaidh a' bhruach far an robh i a chromadh leis an allt. An dèidh ùine thuit a' chlach don allt agus bhris i. Thug feadhainn am pìos as motha a-mach às an allt. Chuir iad air a' bhruaich e, ach bha an t-allt fhathast a' cromadh na talmhainn, agus chaidh a' chlach a ghluasad don àite far a bheil i an-diugh. Agus cò rinn an snaidheadh oirre? Innsidh mi sin dhuibh anns an ath litir.